Shalom. Parhalado HKBP Singkawang, Resort Singkawang. Pasahaton selamat hari Minggu ma tusude ruas ni huria. Tarlumo bima di tamue nami nama dohoti parmingguon di tikion. Tuhatama nama masu-masu parsaurata. Taparade maroha nang pikirata laho mar parsaora doho debata. Marhite-hite na martangyang nahohom hita sangobas di bagasa rohat tabi. Martangyang mahita. Amen. Tapuji matuhata maredehita sian buku ede nomor 10 tedehon ayat sada rodi tolu. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi perbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Marsuara olop-olop mahamu pabuahon, patubegehon hatai, pasar hamu mairo di ujung ni tanoon, dok hamu ma nunga di palua Jehovah na posona si Jakob. Marolop-olop tu di batama ho ali sadok tanoon. Edehon hamu ma hamu liaon ni goarna. Marmulia ma bahen hamu puji-pujianna.
Haleluya. Martangi yang mahita, ali Tuhan debata pargogona sohatu dosan, holan ala asini roham sabingdo, ubahen na tarbahen hami marpungu di jolom, marsa dani roha martangi yang tuho, di parbaga-baga hodo di bagasan hatam, molo adong dua manang tolu halak marpungu marhite-hite goarmu, lehonom mudo na pinangi donasida, ale Tuhan, pasaut ma baga-bagami, tangihon ma pangiduan nami, lehon ma natau hanguluan nami, lehon ma dihami saliling dihasianganon, parbinotoan dihasitongan mi, dohot dihanguluan saliling nililingna, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehi tamuse sian buku Ede nomor 30 ayat 4. Nagabe panggat tinipatik di minggu rogate sadarion imana dienet sian Matius 24 ayat 20 songonon matar surat disi alai martangi yang mahamu asa unang polama porus hamu di partaunan ngali manang jupa ari sabat ido sahatna atong rap mangido gogo mahita tu debata laho mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon nahobar tu patikmi. Amen. Maredehi tamuse sian buku Ede nomor 626 ayat sada dohot 2. Ooh.
di bagasan uduk dohot serep ni roha tato poti ma dosa tanagodangi tua dopan ni debata martangi yang mahita ale amanami jala debata nami na di banua gijang pargogo na sohatu dosan pardenggan basa doho jala rodi saleleng nileleng na do asi ni roham sai marpa muati maroham di hajahaton nami jala sayunang be ingot aka dosa nami ay jo do hami mardosa maradopon ho jala jo do husungguli hami rimasmu marhite-hite sian pangalesion nami di hatam ale Tuhan Jehovah sayunang paingot-ingot pangalesion nami unang alang asini roham say urupi mahami hodo ale Tuhan debata hatuaon nami palua mahami jala sesa dosa nami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-baga ni debata taringo to hasesaan ni dosata sato kido hutadikon ho alai pa pungu-pungo kumaho muse marhite-hite aka asi ni rohagudang tagan di parpiar ni muruku hutabunihon bohiku satokin maradopon ho alai marhite-hite denggan basa saleleng ni lelengna asiaku ho ninna Jehovah si paluaho hasangapon ma di debata na di gijang. Amen. Mare dehita muse sian buku ede nomor 620 ayat 2. Turpuk epistel di minggu ta sadarion nagabe pa tujolo minjabita dihita ima sian Jeremia 30 mamuka sian ayat sada rodisia asa tajahama secara responsoria dungi Roma hatani Jehovah tu si Jeremia padua halihon dina tarhurung dope ibana dibilut hurungan nai ninna do
Jou-jou maho tuau, asahu alusiho, asahu pabotoho tuho, hata aka nabolon, dohot na sokal, aka na so binotomi. Adong pejol masuk tu bagasan laho marmusu dopak halak kasdim asa gohanna akai dohot bakeni jolma akan naung hubunu di bagasan muruku dohot di bagasan rimasu ala naung hupadau bohiku sian hutaon binahen ni saluhut hajahaton nasidai. Jalaahu manogihon mulak akan natar buangi sian Juda dohot akan natar buangi sian Israel jalaahu pahoton nasida suang songon mulana. Jalai kon gabe barita silas ni rohaku huta di bahen puji-pujian dohot bahen hamuliaon maradopon saluhut bang soparbegu di tanoon aka na ubege saluhut na denggan na hubaheni tunasida jadi saluhut na denggan dohot mida saluhut hutaon na hubaheni tunasida ido sahatna mertua do halak na tumangihon hata ni debata jala na opiopsa. Amin. Mare dehita muse sian buku ede nomor 20 sia ayat sada dohot 2. Tidakon maha porsiao tai songon nahi na tidakon nidongata saha porsiao di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumopalangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imanati nubuhon ni si Maria na gabe-gabean siato di porbadia adorang sohabubuhan
Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinorsilang na tuat tubanua toru dung ditanom na mulak mangulu di ari patuluhon na manaek tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani disi maibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dot namate au porsea di tondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia doho di hasesaan ni dosa doho dihatai nama dok mulak mangolu sogo daging ni halak naong mate doho dihangoluan na sorasuda. Amen. Shalom. Tabigi majo titing namasa di minggu ta sadarion dohot nanaeng si pamasauta tu minggu nanaeng ro. Na parjolo, nama minggu kita hari ini adalah Minggu Rogate, berdoa. Manang martangiang dengan topik bertekun dalam doa, maka burjuhon tangiang. Napa duahon anggota jemaat pindah. Mulai minggu ini pindah gereja saudari Biarti Triam Borusi Hombing, putri Bapak Jesi Hombing, Ibu N Borusi Burian dari WEK 2 pindah ke gereja GSJA Singkawang. Napa tuluhon pelayanan Pandita Resort. Pendeta HKBP Resort Singkawang di minggu siang melayani di Pospel Sambas sekaligus perpisahan Manang Martading Hata dan gereja kita dilayani oleh Inang Sintua Eb Borulubis. Yang keempat, pada hari Kamis tanggal 26/2022 kita melaksanakan kebaktian perayaan kenaikan Tuhan Yesus. Ibadah seperti biasa masuk pukul 07.00 WIB dan pukul 9.30 WIB. Yang kelima, sesuai dengan SK mutasi Pendeta HKBP Resort Singkawang pada Minggu tanggal 5 Juni 2022 dilaksanakan pisah sambut Pendeta HKBP Resort Singkawang dari Pendeta Bikwai Hasim Majuntak MTH yang pindah tugas ke HKBP Tebing Tinggi Distrik 14 Tebing Tinggi Delhi kepada Pendeta Togar Hasugian STH yang pindah dari HKBP Resort Kota Pinang Distrik 26 Labuan Batu. Sehubungan dengan itu akan dilaksanakan 1. Serah terima jabatan dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 4 Juni 2022 setelah dilaksanakan verifikasi atau audit keuangan dan perbendaharaan HKBP Resort Singkawang, HKBP Singkawang, HKBP Mempawah dan Pospel Sambas oleh Distrik 28 Deboskap. Yang kedua, kebaktian minggu pada Minggu tanggal 5 Juni 2022 dilaksanakan hanya sekali saja, yaitu pada pukul 9.30 WIB. Yang ketiga, pada Minggu tanggal 5 Juni 2022 kita mengumpulkan tali kasih melalui amplop untuk Pendeta Bikwai Hasim Majuntak MTH. Yang keempat, setelah kebaktian minggu dilanjutkan dengan ramah tamah dan makan bersama bertempat di Sopo Godang. Yang keenam, pada hari Minggu tanggal 5 Juni 2022 sebelum kebaktian minggu tepatnya pukul 9.00 WIB dilaksanakan peresmian ruang konsistori HKBP Singkawang. Yang ketujuh, dukungan doa kepada semua jemaat HKBP Singkawang kiranya dijauhkan Tuhan dari sakit dan penyakit di masa pandemi COVID-19. Yang berikutnya,
Majelis dan anggota jemaat mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan di minggu ini. Firman Tuhan menyatakan dalam kitab Mazmur 90 ayat 12, ajarlah kami menghitung hari-hari kami sedemikian hingga kami beroleh hati yang bijaksana. Untuk nama-nama yang berulang tahun, boleh Amang Inang kita lihat yang di layar yang sudah ada di depan dan di WA group yang sudah dikirimkan di web masing-masing. Demikian juga keuangan, pemasukan, pengeluaran bisa juga kita lihat Amang Inang yang sudah ada di layar dan sudah dikirim di WA group. Demikianlah warta jemaat pada minggu ini. Terima kasih atas dukungan doa dan partisipasi jemaat untuk mendukung program gereja. Semoga dapat bermanfaat bagi kita semua. Tuhan memberkati. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pardenggan bahasa nadi banua gijang. Puji-pujian dohot hasangapun mardongan mauliate mahu pasahat hami tuho. Ala asini roham na mga ramoti hami di bagasan hahipason hami boyro marpungu tu bagas joromon lao marparsauran dohot ho marhiti permingguan nami di bagasan sadarion roh hami Tuhan tujulom mabuan las ni roha dohot sudi arsak ni roha nami nanaing husob bahok kami tujulom na badiay ali Tuhan pasu-pasu masude parsauran nami sadarion gabi hasangapo di guarmu jalalas ni roha dihami akan naporsea Tuho. Ali Yesus Tuhan nami pasu-pasu mahatam nanaing begion nami asa marbungaran hatami di ngulu nami suang songoni manang naposom ima inang situa boru lubis nanaing pasahaton hatami baritami Tuhami lehon mahahi pason gugu dohot bisuk asa boy pararat hatami gabelam tabba bilangan ni naporsea Tuho. Suang songoni madiamang pendeta bikwai si majuntak na melayani di Huria Pospel sambas sekaligus perpisahan. Homa Tuhan na mga ramoti na sida mulai na borhat sianon sahat rodi na mulak tu singkawangon di bagasan hahipason jalaboy merdalan permingguani dohot dengan Tuhan Yesus Tuhan nami ramoti mahami sude ruas ni Huriamon mulai sian na met sahat rodi na matua lehon magogo dohot hahipason tu sude ruasmu tuak kaya nakon nami na marsikola mulai sian tingkat SD sahat rodi na kuliah ajari jala lehon bisuk tu nasida asaboy di ihuton nasida persikolaan nasida gabelas roha nasida dohot na tua nasida tuak kaya nakon nami na mga luluy perkarejuan patongon matuhan sesuai tu bakat dohot parbinotoan nasida pos doroha nami Tuhan tuyanakon nami na mga luluy sirokap ni Todi ale amang nabasa asiroham patudu matuhan sirokap ni Todi tu nasida asaboy membentuk sada keluarga na mabiyar mida Jehovah Tuhan na mangido dope hami di asi-asi mitu keluarga na sodapot dope aka pasu-pasu parianak konon pasahat matuhan pasu-pasumi asa tabalas rohana sida jala hasangapod di guarmu Tuhan Yesus Kristus mauliate madidenggan ni basami na mga ramoti hami mga lewati masa pandemi COVID-10 siyon molo tungadong ruasmi na marsahit nagale pamatang na asi roham Tuhan pergugoy jala pasupasu sudi aka pangobation na asa hatop na sida malum sian parsahiton nay gabi boy hami marlas ni roha mamuji guarmu na badiay ale Tuhan tu ang kadongan namin na marulang tahun di mingguon pasu-pasu mana sida tabay akasilas ni roha di nasida asaboy nasida marlas ni roha gabi marsangap guarmu na badiay pasikop matuhan las ni roha nasidai asalam tabalas ni roha di nasida pasu-pasu matuhan sude program ni huriami pasu-pasu sude pelayanan dohot sude ruasmu pasu-pasu perkarejuan nami keluarga nami yanakon nami
Pasu-pasu sude na makaholongi hami dohot na huhaholongi hami. Rodi sude tehe akamu tsunami. Asaboy hami marlas ni roha mamuji guarmu na badiay. Tuhan Yesus ajari hami Tuhan laho mamakulingi ho. Ahado na patut ulaw nami di ngolu nami. Ahado na patut ulaw nami siyan tonga-tonga ni keluarga nami. Ahado na patut ulaw nami siyan karejo nami. Dohot siyan aka pelayanan nami. Tuhan perdosa na gudang dohami Tuhan badia anggoho. Alani Tuhan jumolo urasi hami. Asa tamahami majalo pasu-pasu nanayang pinasahat mi Tuhami. Dinanayang mulak pe hami siyan bagas joromon. Ramoti hami. Asa saat hami tu bagas nami di bagasan hahipason dohot las niroha. Jalo ma Tuhan tangiang dohot elek-elek namion. Nahu pasahat hami tuho. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Amen. Laho manomu hata ni tuhata taparade marohata marhite namare dehita sian buku ede nomor 427 ayat 1 dohot 2.
Shalom. Hurian itu hatta. Hatan itu hatta. Nana yang si persauli honota di minggu ta sadarion. Ima natar surat di buku Jakobus. Bidu na palimahon. Mamuka masian ayat 10 saat rodi 10 alu songonon ma tar surat disi takas ma tapai hut-hut gogo ni tangyang molo adong di tonga-tonga muna nama naon na porsuk martangyang maibana molo adong na marlas ni roha maredde maibana molo adung namar sahit di hamu di joma akasi tua ni huriai asa ditanya kon ibana di dapul maibana dohot miak marhite-hite guarni Tuhani dungi pangulon ni tangyang haperseonima namar sahiti jala paheheo ni Tuhani maibana sesama nang dosana molo tung adong diulahon atong masih topotan dosa mahamu dohot masih tangyangan asa malum hamu namar gugos itu tu datang yang ni partigor molo dihabur juhon julma dosi Elia sabako dohot hita gugudu iba namar tangyang unang joloro udan jaladang ro udan ditanoi 3 tahun ono bulan lilingna dungi diulahi ma martangyang jala dilehon langit ima udan dungi dipatubuhon tanoi ma parbuena ido sahatna hurian itu hatta tangyang tangyang mana gabe topik manang na lapatan ni minggu sadarion ima minggu rogate martangyang jalana sangon topik ima makabur juhon tangyang tangyang ima sada alat komunikasi na tu debata jadi marhite tangyang mahita boy pasahaton saluhut aka na tapangido na taperluhon dingoluta didok di ayat 10 molo adong di tonga-tonga muna nama naon na porsuk martangyang maibana ha porsuhon ido jabarni hajol maon dang adong nakebal tu ha porsuhon tung ise pe ibana nak penamalo ibana nak penamora ibana dang kebal tu hapersuhon adong dua naneng botota di hapersuhonon porsuk do tataon ala mabaritahon hatan itu hata hita nakpe secara langsung dang hiata hilalai datung hiada pe sampai marmudar-mudar hita ala napas haton hatan itu hata alai nunga dialami aka apostol na perjoloi sampai mati marte molo porsuk tataon ala ni nama maritahon hatan itu hata ma namar porang manang na marpardumuan tusi hiando porsuk na taon ala na tabaen jadi ha personi bu sa jodo ala ni hadiriota contohnya molo marubat kita ngadi orai dokter unang masa dia langin namar lemak
alai saya talangin yang berlemak marsahit mahita porsuk mata tahun berarti hita nama nuhukon tatu masilang nato hita do nama bain disun di hatan itu hata naong tatangihon nakingan dia 10 mulu adong di tonga-tonga muna nama naon na porsuk martangyang maibana lepas haporsuhon natabain manang haporsuhon alani nama katidakon hatan itu hata martangyang maibana naking nung atadokon danga dong nakebal tu haporsuhon los BHP ibana jadi haporsuhon na tatao nih penderitaan yang kita alami itu adalah menjadi vitamin yang menyehatkan iman kita sehingga kita semakin dekat kepada Tuhan. Haporsuhon na talami sadar atau tidak sadar gebi umman nama ngajak kita asa gebe martangyang hita marhite tanya tama na boy pajonokon nguluta tutu hatta marhite akatangyang ma patuduhon na marsihohot hita tu ibana marhite akatangyang ma na patuduhon bahwa kita senantiasa menggantungkan diri kepada kuasanya. Sahalinari penderitaan manang napaha persuhon ima vitamin energi positif naboy menyehatkan iman kita sehingga kita semakin dekat kepada Tuhan, semakin menggantungkan diri kepada Tuhan dan semakin mengandalkan Tuhan melalui doa-doa kita. Nah, di bagian B naking amanginang di dokon molo adong na marlasti roha marede maibana. Las ni roha bagian ni tangyang. Molo di dok marede maibana berarti tong doon komunikasi na tutu hatta. Tong doon menandahon adong sada hubungan ta tutu hatta adong relasi ta tutu hatta buasa ikon marede alana na marede na marlas ni rohopi hita ikon sa setuju manang nasian pamotoan itu hatta do mololas ni rohatai dang tasadari sian parbinotuan itu hatta buido madabu ienon tugijang ni rohata buido madabu tu dosa jadi molo marlas ni roha hita las ni rohatau tapasa tu hata marhite las ni rohata di halomohon tu hata ma las ni rohatai jala idu nabu taberang di kitab Mazmur berupa pujian yang menggambarkan juga adalah doa. Damang dainang na hinaholongan di bagasan guar nito hata Yesus Kristus. Dia saplobat di dok molo adung namar sahid di hamu di joma akasitua ni huria. Situa ni huria. Nunga ta pahami, ta sadari, ta sepakati. Iya tanyangon hubungan ta pribadi do tutu hatta. Alai bahasa ikon pola pabuang tu situa. On na manggambarhon iya situa na taatusi ima na mamarmahan hita di huriai. Songon na poson itu hatta na peduli itu na pinarmahana na solidar na empati itu na pinarmahana
Jadi songon naposon itu hata ta pabua ma ta undang ma asa dikemelut ta di hapor suhotai di sahitai asa di pabua tu hata odoranata bereng di aturan ni huriata mulo adung namar sahit sampai tadok maposa di bain ma perjamuan kudus marulaun nabadia nama dok rupani dang polai konsep posanya nasa marulaun nabadia ay mulunga sampai posa dang tasadari biya kana tahota natao kuhoni natahatahoni jadi nakpe so apala posa na marulaun nabadia dengan ma di patupa jala idora na bui tahati dakon songon nang pinatupan ni huriata alai nang peso songoni amanginang dang salah mulu di babua tua kasih tua akaruas ni huriata namar sai di babua matu si tuana asa dibuan di tangyangna dia bedi didokon asa di tangyangkon ibana di dapul maibana doh miak marhite-hite goar ni Tuhani. Damang dainang nahinahulungan di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Miak dison berupa simbol don. Nakpe adong do huria-hurian asing rupani na mengartihon miakon secara harfiah. Miak mulu setiap adong namar sahid di oles hon mamiak di dapol madoh miak sesuai tu firman Tuhan ya dan salah alai na perlu boto ota miak na tahatahod di son ikon totop dari bagasan goar ni Tuhani jadi unang mengkultuskan miyaki seolah-olah miyaki lebih hebat dari segala-galana. Seijin itu hatta do mulu tuk pemalum ala ni miyaki. Damang dainang nahinahulungan di bagasan guar itu hatta Yesus Kristus. Miyakon dang holan sekedar miyak dalam arti arfiah. Itu berupa simbol. Miyakon adalah berupa penguatan, na menguatkan supaya yang sakit memperoleh kesembuhan. Itu bisa berupa sukacita, rasa aman, damai bagi seorang yang sakit. Jadi molotukpe rohita martangyang hamima songon parhalado ro martangyang dung di pabuan na marsahit sahitna. Dang apala holan hatamiak sinakiani alai hal-hal na menguatkan ma si buanon. Adong do songon ni rupani besuk manang na ro manopot akan namar sahit. Disukuni ma kadia ma dilalahoy nang namar sahit. Ako mada mana pusing mana. Ay mada ay naburuk ko penarahay songoni do hilala. Hacit ma songon nan hilala ni nangi. Jadi ngabuha nunga mate. Jadi mulu adong do songon rupani dang penguatan be makin drop lah. Jadi hal-hal na menguatkan termasuk do bagian ni kata minyak son. Aka tenaga-tenaga, aka potensi-potensi, aka talenta-talenta na boy pamalupon na marsahit. Ipe boydo masuk tuh hata minyak sinakin. Alay sahari narima ikon di bagasan goar ni Tuhani. Damang dainang nahu hahulungi hami di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Masuk mahita tu ayat na pa 15 hon. Dungi pangulun ni tangyang hapursiaw ni ma na marsahiti. Jala paheheon ni Tuhani maibana sesama nang dosa na mulutong adong diulahon. Disudi manong di beberapa cerita di buku Nabadion
Tuhata Yesus pamalum akan namar sahit. Selalu do adong gambaran nunga sesa dosam. Berarti dosa bisa menjadi pemicunya ka persahiton. Dison amanginang didokon panguluon ni tang yang hapor siya ni ma namar sahiti. Naking nung atadokon akapangulan ni huria nang dipercaya ho Tuhan tagabi na posona si buan tangyang tu namar sahiti. Ala ni togo ni hapor siya ni namar sahiti boy ma malum sahitna. Sesama nang dosa na molo tung adong diulahon. Masuk mahitatu ayat na pasaplonom amanginang. Atong masitopotan dosa mahamu dohot marsitanyangan asa malum hamu. Masitopotan dosa mahamu dohot marsitanyangan. Dosa berarti adong namang grogoti rohata. Adong naming intervensi rohaton gabi lari na buit to sahit ay sahiton adong dua sahit jasmani sahit rohani. Sahit jasmani do sahit ni partodion molo nung ado alani hado sautado gabi seolah-olah kita mampu menghadapi kehidupan non boy ma alani dosata imana ni do na ikon tapa beres, ikon di paberes mau natong. Mula lani dosa tado gabi seolah-olah kita masahit. Iman ni do na atong masih toputan dosa mahamudo masih tangangan. Artinya di komunitas ta amanginang. Di komunitas ta apakah di gereja, di kumpulan di dia ikon tubuh do na masih toputan dosa on. Jadi dang nger tantangan tu so dang nger pangidon itu hata na makosomi dongan na mardusa dope adong dope akadusa tersimpat tu akadongan na sa sitong na dang boy berengota haso ni debata dang tar bereng hita haso ni debata di nguluta alani tapa beres jolon alani ma amanginang molo adong pe akana sukot di rohata na buhay mabenhita gabi putus komunikasi to akan asing tapa beres may itu makanya selalu diajak kita bahwa hidup orang Kristen itu adalah hidup yang selalu mengasihi, mengampuni dan memberkati. Di luar itu tidak ada. Lastu ICP Oma sada tagihan Oma sada perintah nasoboy ditawar-tawar. Namar gugos itu tuh dotang yang dipartigor molo dihabur juhon. Jadi pabireso akadosa i bagian ni karakter ni sasalak nam dikategorikan partigor.
ya kuhon bana kolan hai sono no mate mahami alai sono nido dipakai Tuhan Allah ho bermudu-mudu manang mamikirhon bahkan melayan na perlu tu si Elia mana-mana dahon si Elia ima sosok tiruan nagabe halak partiko jadi di son naking dido inang ditangyakan si Elia mah pula 30 tahun ono bulan dang udan dung ditanya kumuse Roma udan ima dia satu bali tungi diulah ima martangnya ngejala di lehon langit ima udan tungi di batu buon tanah ima parkir adonan yang berengun di sono si Elia dakolan mamikiri na diri nasabut si Elia dang holan memuaskan perasaan rasa diri alai si Elia mah sosok na mamikiri dia do kanan itu hata dia do hendang itu hata dia do mamapai masang imana boy berengat damang day nang nahina ulungan di kuarni di bagasan kuarni itu hata Yesus Kristus mari kita pukon dihirim asa gabe si partangiang asa dungo hita martangnya asa ringgas mahita manangnya pun sude narikot di hita narikot di keluarga ta narikot di huriana narikot di pamaretata ay marhiteido hataridani pangulota sude bata jalan koradido hita tutu manangihon dia do padok ni Tuhan unang mahita tutu mangatur ibana ido ibana sae bolong matanya kita tapi satu matata tapa pipi naman dahon pangatur itu hatta dulu bertepuk lutut ini manang dahon ikon kehendak ikon pangatur itu hatta dulu jadi dang boy kita mangatur ibana sakali narima amang inang asa si partangyang mahita tutu tahabur juhon mamartangyang ay marhite tangyang umma na bu terjamin hita berkomunikasi tutu hatta jalan marhite tangyang kauma kuasa Roh Kudus akan mengajak kita untuk peka kepada apa kehendak daripada Tuhan kita Yesus Kristus mulunung dengar-dengaran kita tuh kata hati kita yang dikuasai oleh Roh Kudus melalui keakraban kita kepada Sang Pencipta kita yaitu Tuhan Allah melalui doa-doa kita di sopma kita dang be meneng tukanan alai todok kita berjalan di dalam Tuhan margogo kita amang inang gabe puas si pertanyaan amin pertanyaan kita mau lihat tema di sepahoro nami tuho Tuhan dina pinaros modo Tuhami manigati hatami di jujui ho hami Tuhan asa si pertanyaan kami ay marhitetang yang nami matutu boy ale Tuhan terpasat kami akan nariko di ulu nami lumobi aka na marpardumon tulong menirham di ulu nami Tuhan urupi kami waktu galepi kami laho pasahatan ulu nami tuwa depan memarhitang yang nami di bagasan tujuan pasahatan nami manang kuriamon ado pamuale Tuhan ditanyang nami Panginoon nami dia karuas ni huriam dia kana marsahit pamalum ale Tuhan dia kana gali parguguy ale Tuhan dia kana marukil lehon ma tugu ni hapor seaon sungguli sangge totong na sida dungom
tonga-tonga ni huriam doho di pertibion. Wahai maruhan nami marhite ite dim. Asalam hutan dahami hak gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami marduk molea te tuho. Marhite ite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di Banua Gijang, sa pinurbadi yang magwarmu, sa iro maharajaunmu, sa saut malomoni ruham di Banua Tungon Sona di Banua Gijang, lehom na tuhami sadarion hanguluan siapari, sa sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togi hutu pangujunan, palua mahami sian pangaku. Mahita di bagasa dami tajalo mapasu-pasu sia tuhata debata. Di pasu-pasu jala di ramoti tuhat debata mahita. Di sodako tuhat debata mabuhina tuhita. Jala asi maruhana midahita. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuhita. Jala di pasaurhon madamina tuto ditabe. Amen.